Shraddhaban upasok upasika lok, tomare kichukkon dhormo hoda hobar agedi mui bego agolitte sei Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhore bondona janangor. Se poredi amar bekkunor porom pujjo Srabok Buddho Bonobhantere mui bondona janangor. Se poredi iyot shraddheyo Karunarokkhit Bhante age, tareyo mui bondona janangor. Ar Girimananda Bhante, indi Bipulananda Bhante somotto je bhanteun agon, tumi jara ei iyot punnarthi ijebe shraddhaban shraddhaboti upasok upasika thubeyo, bekkunore moitripunno ashirbad janinei diyan ekkan dhormo hoda hodong jangor. Upasok upasika lok, tomar giyeti ebong somajje, jiyen kichukkon agedi Girimananda Bhante bo desona diye, te Karunarokkhit Bhanteyo tomar giyetiyo giyeti ebong somajjeyo somajje, bishesh gurinei ei poribaror onusthan gorotte upasokkor. Toi ei je Girimananda Bhante bo kichukkon badi gurinei swagoto boktobbo ba suchona boktobbo dokke gurinei hoyekkan hoda hoye, tor moddhe je bishoyani te more onurodh gojje hom, pujjo Bonobhantere do ami, tumi, hoito jara ekkana omohodo sigon tara hom lagot peleyo, tumi ami bekkune lagot peyei. Toi pujjo Bonobhanter jibonot te jedok din baji elo, te jei pode atte ebong jebabe jibon japon gojje, te jei adorsho, jei gyan, jei mane chinta dhara ani te lalon gojje, palon gojje, sei aloke te manuchunore te jibonot ja kichu upolobdhi gojje, te siyenir aloke te tar giyeti ittu hudummo, Buddho unore, upasok upasika unore, te nana somoy nana hiju upodesh di jiye. Te tar moddhe ei Girimananda Bhante bo jiyan hoye, siyan ei sidikkiri Bonobhante hodo. Bonobhante ene sobcheye bej pradhanno dido ei grihire desona dile Panchashilor hoda hoda hobar bej hodo, ebong sei pasapasi sommok dristi somponno obar hoda bej guri hodo. Te ei diyan jinis hoide dayogore desona dile tumi bibhinno bhabe hoba, Panchashil palebatte hoba ebong sommok dristi somponno obatte hoba, edikkiri te hodo Bonobhante. Te siyan hoito tumi bekti jibonot onege onek bar sunno. Amar olode bortoman jibonot manuchun ami jebabe amar sriti shokti, amar jiddur gyan, progga, ami jei jugot, jei halot, jei dejot, jebabe ami jei poribejot jonmo grohon gojjei ebong jibon japon gorir, in olode manjer etto promotto jibon japon gora porer ba gora potto, gora gotton, ini asole onek dhormo hoda ba onek upodeshmulok hoda, jini ehaleyo suk pai, porohaleyo suk pai, se dhoronor gom gom dol dol hodani onek khetre amar bestotar harone ba hamor samor harone, songsaror boja thande, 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 sagori bagori, bebsa banijjo, nije solibar piribitte, ini gotte, gotte, gotte onek manjor sini asole idot tulibar, ekka babibar, ekka gumor guri ekkore murot puri babi sebar sei somoy ba sujog onek upasok upasikar noi. Je hono gobir hoda batta sini bujto jene je somoy lage. Mui Monisoman babuttun sunyonge, te bibhinno somoy bibhinno boktobbo de do. Te do politician manuj, rajnitik bektitto. Te pujjo Bonobhante jedok din jibito elo, rajnitik karone ok, mane nijor bekti sroddhattun ok, tara bibhinno somoy, tumi jedikke sadharon upasok upasikai jo, tarayo je jan, bibhinno upolokke jan. To Bonobhante tarare sini jeppe madai hoda hoi, upodesh de, boi potro de. Kintu sekke amolot te asole bestotar karone ok ba sroddhar durbolotar karone ok, te khub ekta se boi potro bhante hodani eto amol dibar somoy no pai, bolte gele ai. Te jekke pujjo Bonobhante porinirban jelogoi, tar rajnitik career onek khetre ekkana stimito oye ecche, somoyo peye. Te ene ene hotat gurinei pujjo Bonobhanter, hi hobo, porinirban janar poredi bibhinno onusthan upolokke manjor je mara jiye manjor bibhinno hoda maje maje idot ude do. Te tarayo, tara sekke idot ulode Bonobhante do more bibhinno somoy boi potro diye ebong sigun poribatte lagot pele hoi, pojjonni Monisoman, eh? Bele poricche se boiyun, pojjonni no poroj, pijer gore bele. Besara madi no pare. Uttor di no pare. No porong do, ekko mohapurujo mui no porong kene obo? Ekkan je diddiri lage. Te ses porjonto te jekke pora suru gojje obosor somoy pine pei, jekke porat mon di, Tar boktobbot sunnonge, te hoide olode dhormo bishoyok hodani, Buddhor hodagani ba pujjo Bonobhante dokke mohapurujor hodagani asole bana golpo bonnaj pore pore urut guri ego boide tukko boi thum guri paredok. Sot di sot piritti ole ekkere golpor boi ole kahini ni ekkere cinemar porda dokke baji ude do. Golpo dokke natok sai para hoide ai. Ekkurottun duri puri nejele oi. Ei sebede ego boidet ukko boi thum guri pare, ego di pare, ukko boi thum guri pare. Te tar boktobbot sunnonge, te hoide olode dhormo hodani eto gobir de, eto orthopunno, eto gobir bistrito orthopunno, iyeni hoide ek pada puri purai, ba ukko bishoy puri purai, ba ek pera puri purai, hakkon hoide mo guri 5-10 minute baba pore. Te ekka murot somei parede. De? Hakkon mo gurine judi 5-10 minute no babile, Buddho asole ei hodaganot hi hodo seye, Buddho hi bujedo seye, iyan judi ami ekka murot pori, hakkon ekkana mone judi no babi, siyanor mormarthogan Buddho jiyan hodo seye, siyan thik upolobdhi no oi ekko pathok ijebe. Ta upolobdhi no ole khub swababik bhabe boibo porinei je gyanan tui orjon guribar hoda, tor bidire je upolobdhigan goriyo dibar hoda, jagibar hoda, siyan no jagibo, siyan ole bana porana olo, kintu tattun tui nirjassan saran, tattun tui gyanan tui no pele. He? Te mui iyen hitte hongor, iyen hongotte olode thik todrup pujjo Bonobhante tar jiboddosai bohu hoda hoi jiye. Bohu hoda hoi jiye, kintu ami hoijone Bonobhanter hodagani, he, Bonobhante muot do ami bhante ho baje dile ami oi laba puri, oi bhante, ode bhante, jehetu Bonobhanter proti amar sroddha, Bonobhante jekke desona de, se hodaganore, hi hobo, ei murot puri, hakkon 5 minute, 10 minute mo one babibar do sujug nei. Bonobhante do ar ekkan hoda hoi ai 10 minute juro guri no pai. Babibar somoy no de. Continuously oi ekkan sequence-o dokke dharabahik bhabe por por, por por, por por Bonobhante hoda hoi. Jar phole pujjo Bonobhanter ek ekkan hoda, ek ekko shobdo sedokke murot puri babibar sujukkan hom thai. Te mui mone goronge ei mane pujjo Bonobhanter onek hoda sedokke ekka murot puri no babile, ekkana judi gobir bhabe sinte guri no gorle, tar gobir mormarthogan bujana kothin. Sei dhoronor mohapuruje sochorachor ekkore bej omohodo detail, ekkore iye gurinei hom hon. Tara ekkana ekkore dado dado hoda, gobir orthopunno hoda, mane iye guri hon de ai, badi guri hon de ai, edokke gurinei. Te jemon mui ekkan udahoron donge olode, guru do dibe baral hon. He, dibe baral hon, dinno bana muan paot, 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 ego jaga ekkan gom dale noyo saman bana boron de, de, dia hebak, burut barat, burut barat borebak, hebak, burut barat, burut barat thele dibak. Ukko goda onoi oi, store oye dia. Store oye oi, te sebade guru une dinno soron, dinno gaj khan, he, alji nei, ei dinno gaj khade thandara. Sebade gurunore tumi judi guru paliye ba hono somoy guru degile, sebade jekkene tara no soron gaj no han, ei muan paot, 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 retto, sebade. Muan paot, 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 paot. Banglai honne jabor kata, de? Te Changmai hi hobo hoi no parim mui, mane uju hoda olode dinno jiyan gome dale no sabe nei han. Sini olode ikko baralattun bar gurinei honne sabe sabai arokkon, arokkon store goron doi. Oni, edokke guri honde ai. Oi, jabor kadinei, mane, se poredi obosor somoy pele tara, sen sabe sabe, sabe sabe, gome dale sabe sabai, arokko baralade store goron doi. Edokke guri. Te mui hom belode, amar upasok upasika unor dhormoganore gome dale gobir bhabe upolobdhi gotto sele, Buddhor hodani bujibar sele, upolobdhi guribar sele, pujjo Bonobhante dokke mohapurujor hoda gobir bhabe bujibar ba upolobdhi guribar sele, ekka guru jatte puribo. He? Mane obosor somoyot ene do Bonobhante idu jekke jedong ba jeyei, he? Ba bhante une jekke desona don, sekkene ami bibinno tattik hoda, bibinno gobir gobir hoda, gyanor hoda ami suni, sini sekke babibar sujug nei bej. Tumi ekkana poroborti somoy, bibinno somoy siyan ekkana gobir bhabe babi parle, sekkene te jinissanor gurutto ebong gobirotagan upolobdhi guri pariba. Upolobdhi guri parle, sei upolobdhiyane tore guide ijebe ham guribo de, guide, guide. Uggo guide-or daitto hi? Uggo guide-or daitto olode se guide-to tore nuo nuo jagatte loi berebo, onek kichu experience gorebo tore, onek kichur mukhomuki gorebo, obiggota ani dibo, he, te loi berebo, te bekkani sine. Te iyo mui hombe ami dhormo boi purinei ok, dhormo desona suninei ok, pujjo Bonobhante desona suninei ok, bibhinno bhabe ami je tottoani, je gyanani, je upodeshani ami pei, siyanore jodi ami gobhir bhabe upolobdhi guri pari, sei bodh shoktiyanei amare bidirettun amare sob somoi guide dibo de, tor iyan gorana thik noi, iyan gorana thik, ei poda solana thik, ei poda solana thik noi, ebabe solana thik, ebabe solana thik noi, ebabe te bidirettun ukko guide dibo. Te pujjo Bonobhanter je hodagan Girimananda Bhantebo tulle, sommok dristi somponno ona. Ami do tumi bekkune ei je Choturajjo Sotto sobdo ami sob somoi suni, he? Tar poredi ei dukkho, dukkho somudoy, dukkho nirodh, dukkho nirodhor upai Arjo Sotto. Te Arjo Ostangik Marg hoda Bonobhanter desonat ebong bibhinno boi pustogot Arjo Ostangik Margor hoda prai eje, he? Tar poredi ei protitto somutpad niti, te ei dhoronor hudukkun sobdo guri firi, guri firi, guri firi prai somoy nirban, punyo, dan, dhormo, ei dhoronor sobdogun guri firi prochur porimane ejon. Te mui hom olode ei je sommok dristi somponno onar hoda Bonobhante ebong Buddho do hajei hoye, ami Bonobhanter muottun sunye ijebe Bonobhante hoye hoi de ai. Kintu Buddhor hodani do actually Bonobhanter muottun baire ede. Te ja muottun sune tara bej monot thai. Buddhor muottun do ami sorasori suni no pei, tar senotte ami ekkana Bonobhante hoye biline hoi de ai. Kintu actually se Buddhoroi hoda. Bonobhante nijosso hono moulik hoda noi siyan. Buddho hodagan oi Buddho Bonobhante ta muoidi amar hitakanki one oi amare bibhinno somoy upodes dede. Te ei pujjo Bonobhante hoye, Buddhoyo hoye, sommok dristi somponno obar hoda. Ta sommok dristir guruttogan asole tar byakkagan gotto jene je sommok dristi jinissani hena, sommok mane sothik, thikthak, jothartho. He, dristi mane do ami hobor pei degana. He, iyot dristi mane mone guriba de dristibhongi. Mane ei Banglai jiyan dristibhongi hoi ami, he? Ei se dristibhongi, mane sothik ekkan dristibhongi poson goronai olode sommok dristi. Te ekko sommok dristi jinissan hitte eto guruttopurno? Dojjo, ei je Arjo Ostangik Margo, ami jiyan sochorachor hoi, bibhinno boi pustogot pei, Arjo Ostangik Margo mane, margo mane pot. Pot do sadharonoto hono ekkan jagat lume degoi de. Je hono pot. Ei pottan ami je pottan ecche, ei pottan toma gorot lume degi, toma gorot dagot ecche. Jen hoito Debashish Nagar ecche. Ekkan pot Bono Biharot jiye, arekkan pot Bono Rubot jiye, Reserve Bazar jiye. Uju otole podor ham, uggo poto charire, nirdisto ekkan jagat lume dena goi. Te Arjo Ostangik Margoan olode haman nirbanot lume dena olode ta ham. Te nirbanot jebar sele, nirbanot lumibar sele, sochorachor ami jemon je hono ekkan jagat jebar sele age mukke bo thik guri. He, dojjo tomar gorottun nigili binei podo mukkean olode pojim mukke o. Pojimedi none toma pottan. Te tui jodi puk mukke oi, puccho joto barebe, tui to ar pojim mukke no jebe. Hundi jebe? Puk mukke jebe de tui. Tui jodi uttor mukke guri thaj, puccho joto barebe, tui ar pojim mukke no jebe. Tui jebe de hon mukke? Uttor mukke. Te tui jodi doin mukke guri thaj, se khetre puccho joto barebe, sibe do ar pojim mukke no jebo. O, sibe do ar pojim mukke no jebo. Te jebo de sob somoi pojim mukke. Te senotte je hono ekkan lokkot, je hono ekkan jagat lumibar sele age mukkeyan thik gorana hub guruttopurno. Dojjo hodar hoda to pottan olode pojim mukke. Te pojim mukke ole tottun age pojim mukke o puribo. Te joto huj barebe, toto to lokkor kachakachi lumibe goi tui. Huccho ek huj barebe ek huj lumile ha. Arekkana ujele. Arek huj barele arek huj, arek huj barele arek huj. Kromannoye gradually jotoi huj barebe, sebede tor lokkot tui lumibe goi. Tui je gontobbo, se gontobboanot tui lumi paribe goi. Te idikke gurinei ei Arjo Ostangik Margor bidire jiyot mane attoan mane bishoy milinei, attoan jinis milinei ekkan pot oide. Se pottan olode ei je sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok jibika, he? Idikke gurinei je attoan bishoy age, ei attoanottun bego agolotte, bego agolotte Bhogoban Tothagoto Buddho sommok dristir hoda hoyede, age mukkeyan thik guribatte. Ne? Se poredi sommok bakko, na sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok jibika, sommok bole prochesta, sommok sriti, sommok somadhi, e dhoronor je ongogun agon, tui jodi sommok dristi age noi, se poredi sommok bakko no ebo. Bakko no ebakke mitte bakko. Sommok songkolpo no ebo. Tor songkolpo mane chinta dhara. Ei se chintani tor bebo obo. He? Te sommok bakko, sommok kormo, iyeniyo no obo. Age mukkebo thik no gorle bekkani mittha bakko, mittha kormo ebo, mittha songkolpo ebo, mittha prochesta, bhul prochesta guribe tui. Edikke gurinei sommok dristibo age, Buddho honar gurutto olode age mukkebo thik gora poribo. Te ikkunu mukke thik gorana bolte hidikke, hon mukke siyan, sommok dristi asole prodhanoto ene diba otte, loukik sommok dristi ebong lokottor sommok dristi. Hodan ekka bai dado dado obode ai de. He? Hanedi dogonana no adibo, monedi dogonana no adibo ni. Hodan ekka dado dado obo, Buddho dhormo ekka dado do. Bonobhante mottun suniba si. Buddho dhormo olode gyanir dhormo. He? Ogyanir dhormo noi. Omohodo gyan lagede bujode sele, he? Jemon dojjo tomar hodar ei ekka ekko sigon tigon sorat jini ek manuj oi, par song oi, hobor song oi, se soraganit sigon guro tigon guro je pai ekka ekko sajuri janok no janok je pai lami pare o, he? Tol pai, he? Sajuri pai, tok pai ba uju ode je pai khub ekka no doran. Kintu jekkene hoito 50 at, 100 at gobir mur obo, sekkene duburi sara, proshikkito duburi sara, se paniyanot hi lami no pare, dor gore. Sibe je hono muhurte accident-or sommukhin obar sombhabona thai. He, ei Buddho dhormoan olode omohodo gobir ni. Te iyan olode Bonobhante hoye, Buddho dhormo gyanir dhormo, Buddho dhormo bujte sele omohodo gyan lage. Te amoniyo ekka dhormo desona dile ba jini ekka ekko amone buje sini hole manuchchune ekka dado dado ej pan. De, hosto oi. Mane hanedi adong no adong oi diya. Monedi adong no adong oi. He, hitte? Gobir de ekkana. Te ene golpo tolpo hole, indi undi ekka ekko hasso rosattok hoda batta hole, sini ekka adeni hanot, te ekka gom lage. Te oi ekkana tattik hoda batta hole, mul Buddho dhormo ugure alochona hole, sekkene ekka hanedi somede no sai, jaga no oi di. Sibi jippe debottan de. Esene ekka hanadi somede no sai, monodi somede no sai, monano sibi jippe manjor, hanano sibi jippe. E sibi jippe pot bor bor gari eno mare do, de? No mare, CNG, CNG, TNG, manuj tanuj hono bade adi bare de ai. Bor bor gari, truck, truck sini ebar sele pottan ekka dangor obo re, de? Te Buddho dhormo iyen olode bor jinis, jiyot no ade. Te mui homme jai hok, sommok dristi prodhanoto hoyonge diba otte, loukik sommok dristi ebong lokottor sommok dristi. Te ekko prodhanoto diba otte oleyo loukik sommok dristi abar diba otte de. Ekkan olode kammassakata ñanam, dui number olode dasavatthukka sammaditthi. Ei diba otte sommok dristi age. Te lokottor sommok dristiyan age ho, lokottor sommok dristiyan bujana eto kothin kichu noi. He, upolobdhi gorana, tar sakkat gorana ba orjon gorana kothin. Kintu actually bujana khub ekta kothin noi. Bujana ei orthe hotte mui ontoto sunine ekkan dharona pana khub ekta kothin noi. Ami to prai somoy suni, bela srotapotti, sokridagami, onagami, orohot. Ei sobdo do ami prai suni. He, srotapotti margo phol, sokridagami margo phol, onagami margo phol, orohotto margo phol. Iyon ami Bonobhante desona do sunne, bibhinno boi putrogo pei, prochur suni pei ami. Tai kono ukko mile ok, morot ok, bhante ok, sromon ok, je odo sat, ukko manuj jekkene srotapotti margo phole protistito oi, sokridagami margo phole protistito oi, onagami margo phole protistito oi, orohotto margo phole protistito oi, ei se protistito ole, ei sekkene tar margo pholor loge je tar ekkan sommok dristi utponno oi, he, siyan hoito tomar bujte hosto obo. Tumi mane kolpona guriba de margo phol, siyan emon ekkan jinis, sibe ekko chitto, sei chitton jekke utponno on, sei chitton utponno one jekke uggo bekti margo phole protistito oi, sekkene tar bidire je sommok dristi utponno oi, he, je progga sohito sikke utponno oi, ei sibere hoide lokottor sommok dristi. Tar mane ami hi bujilong? Ami bujilonge, ukko mile ba morot, ukko bhante ba sromon, jekkene srotapotti margo phole protistito obo, te lokottor sommok dristi somponno sekkene te. Hodan buja gelo? Ukko manuj jekkene sokridagami margo phole protistito obo, sekkene ami tare hobonge tar lokottor sommok dristir odhikari. Ukko manuj jekkene onagami margo phole protistito obo, sekke ami tare hobonge te lokottor sommok dristir odhikari. Te ukko manuj jekke orohotto margo phole protistito obo, sekkene tare ami hobonge te lokottor sommok dristir odhikari. Tar age tumi ami jara pritokjon agi, pritokjon sobdobo hoyto no bujiba iye, sadharon, mane srotapotti, sokridagami, onagami, orohot, sinitto honokkan ami lab no gori. Se babotte jara pritokjon agi ami, tara lokottor sommok dristi somponno obar hono sujug nei. Noi di ai. Bobissote te margo phole protistito obar sokkomota orjon gorle, sekkene te lokottor sommok dristi odhikari obode. Tar mane ami, tumi ami bekkun prothome o puribo de hi, loukik sommok dristi somponno obar ba loukik sommok dristigan orjon guribar chesta gora poribo de. Te ekko loukik sommok dristi mui tomare hoyonge di babotte. Ekkan olode kammassakata ñanang, dui number olode ei dasavatthukka sammaditti. Te ekkuno kammassakata ñanang mane hi? Kammassakata ñanang mane olode ami je doinondin jibonot ja kichu hiyedi, hodadi ebong mone mone kusola kusol kormo sristi gori. Hidikke kusola kusol kormo? Ami muedi ja kichu hoi, gom bojong hoda, poji loi hoi, bamma loi hoi, nege moge hoi, bondhu bandhob loi hoi, bhante loi hoi, dayok dayika loi hoi, jar loi porichito oporichito, proyojone oproyojone, ami muedi ja kichu hoda hoi, ebong hiyedi ja kichu kormo guri ba ham guri, siyan gom ham oi pare, bojong ham oi pare, he? Ei ebong mone mone ama monan kintu bana gumot ekkana bisram thaide, bad baki somoy monani kintu continuously sinte gore, nanan babotte sinte gore. Gom bojong monor hono hi obo, ei ye nei, station nei. Te hokke hi je sinte gore, hokke hi mada deje, hone hi babe, hono thik nei. Ei je ami continuously amar, mane amar jiboddosa, ami jibonot ei je hoda hoi, ham guri ebong sinte guri mone mone, ei protiti khetre mone guriba de sini kormo oi. De, siyan gom kormo, bojong kormo sekkene oi. Ei kammassakata ñanang mane olode ei je krito kormoani, ami doinondin jibonot ja kichu kormo guri, ei kormoanir phol amattun oi bhog gora poribo. Ei upolobdhi, ei bodhan, ei gyanan ja bidire thebo, te olode kammassakata ñana sammaditti sampanna uggo bekti. Mui je hamani gorongor, gom gorong, bojong gorong, ini olode mottunoi tar phol bhog gora puribo, jonmo jonmantore ei jibonot ebong mrittur poredi. Ei upolobdhigan ja bidire jagroto obo, ei upolobdhigan je guribo, ei gyanan je dharon guribo, ei sibere hoide loukik sommok dristi somponno. He? Kammassa kammihi kamma dayado, kamma yoni, kamma bandhu, kamma patisarano, yang kammang karissami kalyanang va papakang va tassa dayado bhavissami. Ei je ekkan Buddhor ukti age, ei uktiyan olode kammassakata ñananor protitchobi. Buddhor kammassakata ñananor, mane kammassakata ñanang jibe ugo term age, Buddho poribhasha, ei siber mane arekkana bistrito byakkhya olode kammassa kammihi kamma dayado, kamma yoni, kamma bandhu, kamma patisarano, yang kammang karissami kalyanang va papakang va tassa dayado bhavissami. Mane olode kammassa kammihi, he, kormor malik mui. He, ami do goror malik, ei malik, sei malik, umugor malik, sumugor malik hole, gari, bibhinno dhoronor sthabor osthabor sompottir malik hole, actually prokrito orthe manuj olonge ami hormor malik. Hormo amar, he, kammassa kammihi, kamma dayado. Ei kormo malik sadharonoto hi? Ami uttoradhikar sutre bap mar orjito sompottiyani, tenga poije hoite sthabor osthabor sompottiyani ami puo saba oni pei uttoradhikar sutre, he. Kamma dayado mane olode amiyo kormoroi uttoradhikari obonge. Orthat kormor iyagan ami pebonge. He? Tar porede kamma dayado, kamma yoni. Kamma yoni mane kormoi jonmo. Kormor jonmo siyen hidikke? Ei kormo gudiyei tumi ami manuj mile morot, he? Ei kormo gudiyei ek dagi manodon, ei kormo gudiyei ek dagi sorgot jadon, ei kormo gudiyei ek dagi norogot jadon, ei kormo gudiyei ek dagi preto logot jadon, ei kormo gudiyei ek dagi nirban porjonto jadon. Ei kormor gudi, ei kormor karone ek dagi Brahmo logot jonmo grohon gotton. Osongkho, osongkho sotto nikayor bidire manuchunor jonmobo, he? Kamma yoni mane olode manuchunor jonmobo ei kormoi nirdaron guri dette, ne? Iyen ekkan. Tar porede kamma bandhu, ami do hoide umuke amar somajje jemon Girimananda Bhante bo oye, Girikale somajje elak, Korunarokkit Bhante tumi tinjon somajje ela. Te ei somajjer bidire ami onek degide olode jemon tara gotibottan, tara jibonan ek dokke oye. Tara bhante oyon, dirgho bohu bojor age, he? Te Korunarokkit Bhante loi je ami somajje dode, sromon dakke hoite ek somare elong, ecche dirgho bojor dhorine, te Girimananda Bhante bo hoito amar hoyek bojor pore ecche de ai, he? Kintu ene Korunarokkit Bhante loi ami sromon dakke ek somajje elong, tumi je giri hoito ek somajje ela, ami elonge sromon obosta. Te mui tomare hodong sangotte olode jibon cholar pothe tumi jibonot bohu somajje peyo. Sei somajje onek somoy farok on. Jen tara jibonan ek dukki oye, toma iyan ek dukki oye. He? Tar poredi ena badeyo, bana tinjon do tumi somajje no ela, somajje aro bohut no ela. Jibonot ei college-ot pocchoj, indi pocchoj, undi pocchoj, hoto somajje la no pai. Icche jibe somajje, icche jibe bondhu, hille sottrute porinoto ode bej somoy no lage ji. Hudukkun sottrute porinoto on, hudukkun somporko chinno oi, hoyto sottru no oleyo, he? Hudukkun hoyto dirghodin thei jandoi, tao mrittur pore se somajje uno je sari jabore goi. Te Buddho hotte olode amar bastob jibonot, mane ei jibonot jiun ami somajje bilinei mone guri, ei somajjeun guarantee nei. Ei somajje icche somajje hille sottru oi pare, ei somajje hille are parattun, ei somajje tore sari je pare, ei somajje tore bipodot phiri noyo je pare. Onek somajje no san do, he? Sidikke do ami bastobe hoto degi. Kintu ei kormo, jibe ami kayik, bachonik, manosik bhabe kusola kusol kormo jibe srishti guri, ei somajjebo jibone tore iri no jebo. Heye saba jidikke iri no jai, thik sidikke gurinei ei somajjebo tore honodin no iribo. Ei somajjebo tor ei jibonot mrittur pore jonmo jonmantore je jedok bilon porjonto nirban jei no pari, sedok bilon porjonto ei somajjebo amare sari honotte no jebo. Sette kormoi otte ekmatro bondhu, he? Kamma patisarano, ami to sadharonoto bipodot polle, posaba oni bipodot polle bap ma doa no? He, tumi bipodot polle attiyo sojon togeba. Uju hoda manuj bipodot polle manuj togan. Asroy toganne, asroy. Sandiddo toganne. He, jara politics goron, tara ekka bipodot poribago, oi ugure neta mohol togan. Adamot hono ekko manuj bipodot polle murubbi togan. Ho? Bap ma togan. Bor bei, bor bon, hutto, jetta, ajje, boronga togan. Asroy togan de, asroy. Se asroy onek khetre sahajjo goron ni? No goron, sob somoy. Maje maje goron, maje maje no goron. He, ami jinore nirbhor guri, tui ekka aja gocchos more bipodot umuge sebo. Bastobe debede jekke sahajjo siyot, sob somoy no pai. Maje maje pai, maje maje no pai. Onischit. He? Te ei Bhogoban Buddho hotte kormoi ekmatro asroy. Je asroyan tore honodin mane hi pin no dibo. Tore honodin mu phire no thebo. Kormoi ekmatro asroy. Je asroyan tore nirasroy honodin no guribo. Tore honodin phele no dibo te. He? Kormoi ekmatro asroy. Te idik gurinei yang kammang karissami kalyanang va papakang va tassa dayado bhavissami. Mui ja hormo gurim, gom bojong, ei kormoroi uttoradhikari bobissot jibonot mui omme. Ei je ekkan upolobdhi, hodagani sunde hoyto sadharon mone or, kintu iyen gobhir ekkan hoda. Ei upolobdhigan te bekti jibonot je manuccho goribo, se manucchore Bhogoban Tothagoto Buddho hotte, pujjo Bonobhante hoyede, sommok dristi somponno. Ne? Sommok dristi somponno. Te Dasabattuga Sammaditthi siyan no holung ar, bej lamba obo goi de. Bana ei kammassakata ñanano bepare hong, ami kammassakata ñanang tumi ikkunu hobade tomare pijor gorle bhante ami hormo phol bicchej guri do. Ai no gotto, guri do bhante. Onek manjore pijor gorle sochorachor siyan hobak. Ai bicchej no gotto bhante guri do hormo phol. Ar hormo phol bicchej guri nite do hoyto dan dhormo gurir, hiyongot jer dan gurir, he? Hormo phol bicchej guri nite do ami hoyto eto kichu ami gurir dan dhormo. Te dan dhormo gotton hinette icche ami bhante uni ami hoyto ba dhormo icche hiyong tiyong amar je jibon jabon. Ene manje dan gotton hinette do amar jibon jabon solette. Ami brahmacharya palon guri parir, ami probojja jibon palon guri, jibon jabon guri parir. Te ikkunu hoda hotte ei je tumi kormo phol bicchej gorono miline dabi goro, tar poro pujjo Bonobhante dokke Mahapuruje Changmaunore, Changmaunor bidire projur mitte dristi agon hoyede. He, sommok dristiyan onegor moddhe nei. He, tumi hode ami kormo phol bicchej guri. Bonobhante hotte Changmaun bej bhag mitte dristi. De, to hodan ekka hidikke no olo. He, Bonobhante hotte Changmaun prai mitte dristi, sommok dristi somponno noi. Senitte do amare hoyede, bar bar tumi sommok dristi obatte upodes diba, bar bar tumi hoide sommok dristi somponno obatte upodes diba. Te hintu Changmai hodonne, ami do kormo phol bicchej guri ai no gotton. He? Te ei senitte, ei je tumi kormo phol bicchej goro, dabi goro, kormo phol judi bicchej gorode oi, se khetre do tumi sommok dristi somponno. Ontoto iyan hoito buja jalo de none, je manuccho, je milebo, je morotto kormo phol bicchej guribo, se manucchore sommok dristi somponno hua jai. Te pujjo Bonobhante hitte bar bar oswikar gojje. He? Ei manucchun khub ekta sommok dristi somponno, mitte dristi somponno. Tar karon olode tumi so ukku manuj jothartho bhabe, jothajotho bhabe, ekkore thik thik gobhir bhabe hokkobe jodi bicchej gorede oi, he? Kammassa kommi, kormor malik mui. He? Kamma yoni, kamma bandhu, kamma patisarano, kamma dayado, iyeni jodi bicchej gorede oi, kormoi ekmatro mo odhikari, kormoi mor ekmatro bondhu, kormoi mor ekmatro asroy. Je hormoan gurim, siyanor phol mottun nischit bhog gora puribo, siyanor malik mottun o puribo. Idikke jodi ukko manuj jode bode bicchej gorede oi, se manje na prani hotta guri paribo ni? He? No paribo do, hitte dorebo de de. He? Dorebo. Je manje bicches gore de bikkene ijo murim, se manjere tui gade gade habe dibar sele hebo ni de? No hebo do. Je manje hobor pai de mui ek mugor hele, iyot haba hele, mui duk pem. He? Se manje haba hebar no sebo do. Je manje hobor pai de mui agunan dol lagicche puri jebo. Se manje tumi agun attan ekkore nejine agunot dibar sele te jebar sebo ni? No sebo do. Hono jon bade ekkore theli dile iyot no jebo te hara. Hamakkai bole no jinile a baddo pora poribo dia. Hoda hoda. He? Te mui hudum sangotte olode bipodtan somporke je manuccho bicches guribo gobir bhabe, sibe hono din te agun dholle hi porinoti oi, iyen judi hobor pai ekko manje, se manje agun dhoribar, manje baddo gorleyo, manje utsahito gorleyo, manje agun dhori dhori holeyo, honodin no dhoribo de. Sadharonoto sigon oktot, sigon guroni, tara agun dhoribar sanne hitte? Muloto sekkene tar bidire sogono bodh no jonmai de, upolobdhi no jonmai de, agunan dhorle tar puri jebo, duk pebo. Saite guro ekka belet telet tagol sari, he, suri turi, e agun tagon ine andacche dhoribar san. Hitte dhoribar san? Agun hi jinis tar bujibar moto homotagan sekkeno no jonmai tar. Suri loi hara ole, belet loi hara ole je tar ga obo. He, ga oi purale sekkete mane ekka serang serang hanibo de. He, ekkore motamoti hanibo de, motamoti goda hijek kare de, hijek karibo sekkene, o. Goda ghor o aol paol guri dibo. Kintu jedokkon song tar pire no pebo, ga no obo tar, sedokkon e dhuribar san, e dhuribar san. Bap mai sene te guru, manje do hone guru sorana duk, guru sorana sittun bej duk. De, guru olode gora modo hakke iyen gora hakke iyen goron do. E gurure dam dam di dai. Mo guri pare. E guru onore bej mariyo no pare aro. Sipure goi. Nijo puo saba do. Edike. Te senette upolobdhi noi henitte tara sin dhuribar san. Te ei je ama somajot paccho sil hoijone rokka guri paron? He? Hub kom paron. Tar pore bej bhag no paron. He? Uposot sil hoijone palan? Hub kom jone palan. He? Te ei paccho sil rokka guri no paron, uposot sil pale no paron, tar pore gom hoda, gom ham hoijone hoi paron? Odhikangso manuj egottor ole ei sojja sojji bibhinno dhoronor bojong hodai bej suni paide, uju hoda. Te ini jara hon, tara nijore kormo o kormophol bicchej goron bili dabi gorleyo, prokrito orthe tara kormo o kormophol bicchej no goron. Jibe sottikar orthe mone mone upolobdhi guribo de, mui kormo o kormophol bicchej gorong. He, mui je kormo gorim siyanor pholor odhikari om. Je kormo gorim siyan gom kormo gorle suphol pem, jonmo jonmantore suk pem. Bojong kormo gorle jonmo jonmantore duk pem. Je manuccho iyan jode bode bujibo, jode bode bicchej guribo, jode bode upolobdhi guribo, te oi bujiye manje jemon agunan no dhoron, bujiye manje jemon suri turi ei se ga ta ole obar dore mane no dhoron, te thik sedokke tara honodin prani hotta, sur, bebisar, mod, bang hana, mije hoda hona, he, ei dhoronor jini Buddho pap kam hoye, je pap kamani gorle ei jibon ebong mrittur poredi duk pai, se pap kamani te jibone no guribo. He, te mui hombe olode kormo, kormophol bicchej tumi bekkune asole hom besi goro. Kintu siyan eto durbol de, eto hom de, se karone jekke lage sekke manje siyan puri pelandoi ba sillo rokka guri no paron. Te mui hombe sommok dristi sekkei tumi oi pariba, jekke tumi kormo, kormophol bicchejchan mono bidire doromoro gurinei prani hotta, sur, bebisar, mije hoda, mod bang hanattun nijore biroto rage pariba. Manjore gom hoda hoba, he, gom ham guriba, harore no bareba, no togeba, hoti no guriba, harore no sojjeba. Ei je sot acharonani, gom achoronani jekke nijo bidire establish guri pariba, nijo bidire jekke protishthito guri pariba, sei pode jekke adi pariba, sei khetrete, sekkete tui prokrito orthe sommok dristi somponno hole paribe de. Kormo o kormophol bicchej goroj, ei dabigan tui guri paribe de. Tar age tui jodi dabi goroj, se prokrito orthe noi. Ene hoyto muedi hotte tui kormophol bicchej goroj, hintu jekke pap goroj, ba jekke tui hoyto sil longhon goroj, tui prokrito orthe muedi holeyo tui asole kormophol bicchej no jai. Kormophol bicchej jele tui se haman no gollin. Ta senette ami sokkei prokrito orthe sommok dristi somponno oi paribong, jokke ami kormo o kormophol bicchej gurinei ei Panchashile protishthito thei paribong, Ottosil loi paribong, he, haroro hoti no gurinei ekkan sot jibon jibika nirbaho gurinei sot pode thenetei, dhormo pode thenetei jekke jibonanore sale paribong, sekke ami sommok songkolpo an guri paribong, gom sinde guri paribong. he, sommok bakko, gom hoda hoi paribong. Sekke olode sommok kormo, prani hotta, sur, bebisar, mod bhang hana, iyan ami sekke iri paribong. He, tarpor sommok prochesta, hokke hundi kusol utponno guri pare, mane kusol kormo guri pare, sei sujukkan doge doge debong. Pap guribar sujug ele, pappanottun nijore biroto rage paribong. Edikke gurinei ek ekko margo ba ek ekkan ongo Arjo Ostangik margor pode ami adi paribong. Sommok dristi somponno no ole bad bagi ongon ugguyo ami puripuron guri no paribong. Nirban pode adi no paribong. Ama pottan obode sob somoi ugudo. He? Ama pottan sokke sob somoi obode ugudo. Sariyo bayo mukke, nirbano mukke no obo, duk paide mukke, suk paide mukke no obo. Te hajei Bonobhante, mor mone hoide Bonobhante bicchej gore, Buddho hoi jiye se harone, hoile age sommok dristi somponno obo puribo. Kormo o kormophol bicchejchan amattun lagibo. Te senotte ei je hodar hodar dojjo, ei Dasabattuka Sammaditthi jiyot age, mane 10chan bisoy age, siyon moddhe ekka guri hong, iyot jehetu ei je poribarot ami onusthanot ecchei, se poribarot ekkan upolokko olode upasikabor bamma, upasokkor olode sor sori, he? Tara do ei gorot icchettun dhuri obosthan guribak. He? I age bole noi jon siyan noi. Je sor sori oleyo bamma, bamma oleyo prottekor sor sori ono bamma, bamma ono bamma. Te ei jekkene tumi jara ukko guri ji parapang, he? Ukko ji tumi jara swami stri, tara jekkene ei sor sori ok, bamma ok, siunore jekkene ekkore hi obo, debota giyane pujjo, tara pujoniyo, he, kritoggota sorup, sigonottun dhuri amare jonmo di dai, pale dale tuli tula icche manjo dukke manuj gojjon, tumi soli phiri paror, he, idikke kritoggota sorup sini babinei tumi jekke tarare jothopojukto seba, somman, sroddha lobiyot Changma hodai. Jekke thik moto guriba, ei siyanore hoide Dasabattuka Sammaditthir ekkan. Atti mata, atti pita. Atti mata, atti pita mane olode bab age, ma age. Bab age, ma age, se hodaganor ekkana gobir bhabe aro byakka gorle, aro ekkana bistrito porisore byakka gorle, siyanore hoide olode bap mare seba gorle, bap mare seba, somman, boron, poson thik moto seba susrusa gorle, ei se punnor phol age, ei se punnor phole mui jonmo jonmantore hi suk pemboi. He, bap mar proti kritoggota janana oi. Ei upolobdhigan toma mono bidire jekke thebo, ei sekkene tumi Dasabattuka Sammaditthir bidire diyan agede ai. Ta senotte mui homme olode arekko sutrot, ei hi hobo, ei Aggi Sutro name ekko sutro age, Anguttara Nikaya, Sotto Nikayot de. Ei je sutrobot Bhogoban Tothagoto Buddho ei bap ma unore hoyede, "Ahuneyya aggi." Ahuneyya aggi mane olode agun jemon khoti gorede noi, he? Te ahuneyya aggi olode sibere thik moto jotton no gorle, sibere thik moto boron poson no gorle, seba somman no gorle, ei bap mayo je aguno dokke ham goronde se khoti oi. Je manuccho je poribarot bap ma sor sori seba puja jothajotho somman boron poson no goribo, lab obar bodole khoti obo. Pap oi de ai. Ei je papor phole jonmo jonmantore duk pai. He? Te ei senotte ei bap ma sor sori iyunoreo tumi ei je toma gorot tumi mone goriba de onege hijeni tumi hobor pone no po, hoi no parim mui. Mui porospor sunonge, bibhinno jonottun sunonge, jiyo gorot onek bap mai thebar no san. De, onek jiye ragebar no san. Hitte ragebar no san? Hi jiyo gorot bele hi thana aro? Ek dagi bap ma mui sunong do de, tumi hoito suniba si. Jiyo gorot ekke thebar no san. Mane, jiyo gorot bele hitte thana, siyen bele omongol oi. He? Jiyo gorot bele muri no mare, dai honde de. Ekke sikkito sikkito manjottun sunong mui. Jiyo gorot muri no mare hon. Edikkiri hon. Sini ekdom baje hoda se. Ekkayo thik noi de. Se hodani ai. Buddhor mote tumi jodi Buddhore bichchej guri thago, se hodani ekkere ekkayo thik noi. Tumi mone guriba de, toma nange bap ma seba guribar, bap ma puja guribar, buro palana ekkana hosto, iyen thik. He, guro palana jemon hosto, guro palana yo hosto. Buro palade, guro palade jemon manuj bej lage, buro palade yo manuj bej lage se. Ejo do bej buro noi, nije hoito se dur hosto noi, hintu ekka boyos bej ole goi, ekkana se hosto oi se de, iyen thik. Hintu ami jemon bap ma oni hosto oleyo posa parode ami honodin pele no di. Je ahoj guri palei do, tomare paleyon tara, bap ma oni. Te tumiyo posa ba ekko dangor gojjo do, ar dangor oye de jogetto de. Te tara pala diye tumi to ar pele no do, hosto ok, bitto jok, hanok, tanok, hosto habok, he, bibhinno bhabe ok. Te ei je tumi hosto guri paleyo, icche tomar upojukto ekko ji gori uder, o. Te iyo bap ma un, buron, buro pala, joto buro obo toto ekka hosto jai. Hintu hosto jole hostore hosto no onei, ahoj gurinei kritoggota, mane kritoggo chitte, he, ekkan kritoggo, mane puja guribatte tumi jodi dole dale boron poson seba susrusa goro, Ei je punnor phole, tumi jodi hiyongot jei no dangor, ek dagi bap ma seba gotto jene hiyongot jei no paron je. He? Somoy no pan de ai. Haron bap ma buro buri palade jene je jemba somoy de pore, tarare jemba sebatte jene je jemba somoy de pore. Mui hombe hiyongot jebar somoy no teleyo. He? Ba doj somajot bibhinno onusthanot milibar somoy no teleyo. Tumi jodi bana ekkore sroddha gurinei huji mone bap mar proti kritoggo onei oi, kritoggo manosikota loi, he, amare sigonottun dhuri pale dale tullon hitte ami icche iddur. Ei sidikke babinei tumi jodi dukkani hottoni sojjo gurinei palode oi, hiyongot no jeleyo, nirban no jei no parleyo, sorgot ontoto jei pariba. He? Sette hiyongot jei no parleyo, ba ekka doj somajot mili no parleyo, honodin humbing no heba. Mone guribade sigon jagon ugo Buddho bap ma hogorot agon, jare pujile, jare seba gorle, jare boron poson dile, tumi mane hulot sorgot jonmo grohon guri pariba sei punnor phole. Te hajei se akkep guribar, hummik hebar, apsos guribar hono karon nei. Te mui hombe senette tomar ekkan beinei dinei dor. Ta hoi bon? Pach bon. Jai hok, pach bono mai aro serbo bon no agon to. Serbo bono idu no jenei to gorot je ebar manosikota prokash gojjon, mone guribade ashirbad tor. Mone mone do onek ji hoito hoi paron. Umuk hoide no jane ama idu. Tui hintu duri mone guribade, iyan tor ashirbad. Mone mone bhabibade onno serbo ji agonde, sigun hoide je patta. A moi idu itte ebar selak. Tara moi idu thebar itte raji olak. Iyan to nange ashirbad. Tui ashirbad thele desi. Iyan judi bhabibar oi, ei sekkene bap ma un dole dale sebe. Te ei ji jamibo, te hoito mone mone bhabi do hattun, pallun. A onno serbo ji agon, bana ama idu hiye. Ar tara gada bola ori di no paron. He? 19 maj ama idu thele 19 maj amar hosto noi, hodar hoda. Bhabi do pallun. Bhabi do jiyan hoito bhabi do te rajiyo no olun. Ba he ha gollun, nanan babotte iye gollun. Ei je toma gorot thebar je tara ekkan monjur gocchon, e tattun baba ori ode amar ashirbad siyan. Amare je hoj penei, hoj no pele do no thelakkun. Ek dagi dagon neyo no jande. Puo sabai dagon neyo no jande. Muloto asta tarare siddur mane tara se sebak. Tara ugure bicchej no thai diya. Te iye je tor ji jame ba ji ugure asta prokash gojjonde mane, tara je idu thebak puyon, isan tomare asta prokash gojjonde se. Tomare bicchej gottonde. Ei se bicchejchan tumi mone gorode ashirbad. He, ami jiyon oktot jekke hiyongot jei, bhante une ekkan ham ojole huji oi. Hitte huji oi? Mone hoide bhante more ekkan ashirbad gollo, punyo guribar sujog dilo. E sroddhattun ejede ai. Te muiyo hombe olode ei je toma bap ma un, tor sor sori, tara je toma gorot thebar ekkan mot prokash gojjon, icche prokash gojjon. He, iyen toma nange ashirbadi. Ei ashirbad mone gorle, siyan boja mone no goriba. Dole dale boron poson, sedam, sedam, tomar jiddur sedam nei, tara siddur no toibak do. Bap mai sadharonto sidikke no togan, ne? Te tomar jiddur sedam age, tomar jiddur ekkan samortho age, se onusare tara jodi tumi sei paro, mone guribade hiyong tiyong hono harone ekka hom tom jei parleyo, se bade eiyun pujileyo, sorgo, monusso hul hamakkai pariba. De? Bujila? Ei siner sommok dristi, iner sommok dristi somponor hami. Bap ma seba gorle, bap ma puja gorle, balokkani sommok dristir bidire iyan ekkan si, de? Tar mane ei bap ma un jodi khub huji mone, aoje, audinei, he, prosonno mone, tumi jodi seba pujo guri paro, boron pojon guri paro, ei siyan tomatte ekkan sommok dristi somponno ham obo, jibonor mongol, mata pitu upattanang putto darassa sanggaho. Bap ma seba gorle siyan ekkan mongol, de? Te iyen hole bohut hoda, eibabe tumi ekkana bekkune chesta goriba de ai de. Iyan na pele icche tara gorot icche, bana ta bap ma sor suri hoda hor siyan nai si. Tumi jara icche bekkuno bap ma agon, bekkuno sor suri agon. O? Te bekkune ekka sebabe monot ragenei, jeddur paro. Ei sei ahuneiya agge jiyan hoyong mui, bap ma olode ahuneiya agge, he? Ei se ahuneiya aggeyan jotton guribar chesta guriba, jotton gorle jibone no thogiba. Tomar bobissottan onek sugor obo, mrittur poredi tumi sotgoti lab guri pariba. Edikke ekkan bicchej thele bap ma hono jone olegon no guribak, bap ma hono jone obohela no guribak. Te tumiyo sedokke chesta guriba de ai de. Te jai hok, shraddhaban upasok upasika lok, balokkon no hong no, hi apne Changmai? Hi no hang no hang bude ma ek pile bade ulang na. Te mui ena hi dibar agedi, microphone dhuribar agedi ekkan ahung no hang gocchong, ekku aro bej, bej oye goi sangotte. Indi olode ekka iye obar sombhabona age akke. Ne? To jai hok, shraddhaban upasok upasika lok, ecche je tumi kormo o kormophol bicchej gurinei, bektigoto paribarik hito suk mongolor uddej gurinei, ebong bap ma un toma gorot icchettun gurinei tara thebak edikke ekkan suhobor homme ai tomatte. Tomar je ekkan ashirbad, siyano jate dole dale susomponno guri paro para, siyano jate tarare ekkan suge rage paro para, edikke ekkan sot uddesho loi tumi je hoito Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan ebong poritran sutro sunila, ei je iyenir moddho dinedi tumi je punyo sompotti orjon golla, ei punyor phole tomar bekkunor suk ok, mongol ok, ayu unnoti sribiddhi ok, ei punyor phole tomar bekkunor sodgoti lab ok, ei punyor phole tomar bekkunor dukkho mukti nirban labor hetu utponno ok hoine hoi mor dhormo alochona ba dhormo hoda iyot thum guri dilung.